Það leikur tvö sem eru komin upp í loftið með Með mér hérna áfram enginnarni Vífill nokkur Ástlandur Þetta að gera gott hérna Þetta skiptir Exoslón bláa megin, káver, rauðu megin Hvernig lest okkur í, letta í okkur? Jafnvel, horf Ákveðlega, að ekki sagt að þeir eru að banna að kaljuna Ég var ekkert að hugsa meðan að í pásunni sko Mér leist ágætlega svo sem á line-upið hjá KR eða þú veist kompi hann fannst mér vera fín hugmynd Mér fannst bara að vanta meira tank, meira frontline Þannig gætu lappað og fengið þetta vision sem að þeim sárlega vantaði í þessum leik Þannig að kannski að skipta út einhverja aðeins sem dæfurum út fyrir einhvern aðeins meira tanki sem að geta dæfað eins hvort sem að væri Galjó eða einhvað Akkurat. Ég að fyrir að Exoslón getur pikkað SL-in hérna, mögulega en hann var bannaður af Exoslón í síðustum ferð opið núna svo líka við þetta að fíljós vinnur okkar og ef þú ætlar að fara þálið þá getur þú kannski stemt á Lulu ef hann var ekki bönnuð ég vakandi, hann Lulu Akkurat, og syndrabanna kemur upp veist það pínuð að til svo hert sko, auðvitað var bad habit að gera bad habit hluti en þannig að maður myndi hugsa auðvitað átt að banna þress en þessi, þá fer hann bara einhvern annan og alveg alveg impactful sko. Þannig að mér líst þetta ágætlega á því að banna Syndra út af því að já, Syndra svo ótrúlega sterk að mínum mati og já, þannig að en við erum að fá Kaisu náttur að tegla svo verð Kaisa, þá var first pick einmitt hjá þeim áðan og spurningur til að taka eitthvað priority núna Þetta Nero gerði ótrúlega grimmar hluti á Riven, hann var held ég bara stóra ástæða fyrir það að KR hengur svona lengi inn í leiknum var hvað Nero hótaði mikið og ég geti ímyndunum að sjá Riven hérna mögulega aftur í þessum leik Ég gleymdi apanum Apanir í bóði Þetta lítur út eins og að sé eins og að sé svipu pæling sko Infiltrator Nú að Kali bönnuð, þá væri ég reyndar alveg til í að fá einhvern eins og Galjó á millinni eða einhver svona tankigæja sem góður að followa Þú meina set, flott Ég meina set Það bara sé það veist, Við vissum það ekki að Addi verð frægur set spilari og ég myndi kannski ekki fika set inn í þetta en þú veist En þetta bara að fá Þressinn, hann svo góður í að taka líka móti þessu innfuldriðu kombi Það bara setja niður ultið sitt, húka þessa gæja, flega þig burtu Líka bara koma fólki bara... í burtu með landir, það hjút stress, gerir þetta allt Hvað gerir hann ekki, enginn veit Talandi disengageð frá inkomunni Þetta það sem við viljum sjá, sko Við vorum bara að tala þetta í gær, sko bara þeir lenda á móti þessu svona liði og þið vitið að fara að gefa móti pikkið bara eitthvað eins og Gragas eða eitthvað sem að segja fólki að drulla sér burti sko Jep Létt, létt, létt sko Ég að finna klippu fyrir þig Ég með klippu fyrir þig Ég senda að klippu Rætt sko Gjörðu svel Þetta var Batabat sjó fengum sjá, það var þetta ekki bóðið Batabat, en það var samt þressin. Síðasta leikur var mjög, hann var tæpur svolítið. Hvað er ég að horfa á hérna? Bara góð hluti. Við nýtum hláturnars vífils til að reseta bettornum og keira bett tvö á stað hérna. Það var í loftið, þið getum núna með því að þetta var, þú veist, ekki svona treyðu sér tvo dreikabyrun, náðu svo taka sálina, þrappar káður tekið dreika, þannig kláruði svo leikinn í kjölfarið en þetta hefði mögulega getur verið mjög effi án þess að fá sálina Karthusinn fyrir Káver hauslösu djönglinu eða mögulega græðt slóss á miðinni Akkurat það spurning hvort að þið séu að fara að taka uppi núna með kompi sitt Það alltaf hljómar ágætlega að vera með Karthus hann inn í öllum mitt í fælið í gangi að meðan Abbi kemur og spinnur ykkur upp því komist ekki út Ég veit ekki myndirðu vilja taka til dæmis eitthvað eins og Galjó bot Ég held að hann þetta að foldi svolítið á móti þess að þress Já Það alveg spurning sko Ég var alveg til að fá aðeins meira frontline
heldur en síðast leik. Já. Ég svolítið saman að því, sérstaklega það sem er að kæra kartarsinu núna. Sko, ég líka er fullur á áhyggjum því að Exosolon, þeir íttu hauslisum út úr djönglisinn síðast. Og þetta er djöngl Karthus, eins og gæti verið. Þetta samt, þú veist, þeir líka þeir breyttu Karthusinu daginn, þeir settu að gera öldra fyrir að spila til þessu á miðjunni. Þannig getur alveg verið lane Karthus hérna. En ef þetta er djöngl Karthus, þá vona ég að Káreikin hafi eitthvað prægjörði að leinum hérna svo að hauslis fá að spila leikinn. Það er ekki gamla orður Karthus ef að þú færð ekki að vera með þegar þú færð ekki buffin. Þá er svolítið erutur að til. Akkurat, bara, já, þú vilt ekki repeat á síðasta leik. En Tarikin, djöldir ég að fíla það. Það er akkurat gefa innfjöldir við kompunni nóg mikið tíma til þess að bara go a ham. Fíla það, sko. Þetta eru þetta á Nombo. Nombo. Gerir Karthus ótrefaldi og þá nýtir hann ekki passið sitt. Það er þetta rétt. Ég var ekki bara að spáða því, sko. Mæ. Ég er ekki að sjá Exosolon henda Jellu inn í fólk og hann bodyslammar alla, hann hendi kaskinu splittur öllum en þá kemur líka sjokkuð, þau dreifu aftur inn. Ég með hálið að drauma fyrir þetta komp. En þetta er áhugavert, þetta er decent tokena í bóðið frá þeim, þeir hóta líka alveg grimmu engagei sem getur snowballa harkalega upp í sigur. Það var að spurning hvernig leyni verði hérna á Orianna mögulega móti Garthus, ég sjá það núna eftir smástund þegar káringalinn lokkinn síðasta pikki sitt. Hvort það sé djönglir þá eða mid. Kannski ekko áttur það. Alltaf mjá. Hugsanlega, það er reylinga sem kemur inn. Þetta er þá... Ok. Djöngur Karthus. TF, ok, let's go. Tvistu feit. Poppa Destiny, Ulta Bot, þeir eru með Requiem á djönglunu, fólk deyr. Let's go. Það er alltaf pælingin. Og þeir hafa þá líka... Já, bara ég til í þetta, sko, bara fá presence, global presence á öll leinin, sko. Svona. Þetta er tjámsilegt, þetta er bara smá stund, liðin þennan Poppa GLHF. Við hendum okkur inn. Þetta er Octopus hérna bak við tjöldinni sem við sjá á skjánum sem er að stýra þessu drafti. Mér höfðu það reyndir í gær og það er samvinna þarna, þeir hjálpa stað. Held ég, nei, sorry, ég er hugsa fylki. Nei, það mæði mig, ég veit ekki, kannski er Octopus bara einhver týrant sem að segja þeim hvað ég verið að pikka. En við gerum nú ráfyrir þetta síðast samt. Einhver stund samvinna. Já, það lítur að vera, sko. Þú ætlar að lokka inn Ori önnu. Addu Ori er ekkert eitthvað slór. Það er allt uppi, hann var ekki bannaður aldrei svo vant. Hann hefði getað að spila hvað sem hann datt í hug. Það er Ori hann að það er það ákveðin pæling á bakveita. Sölva að fara all in hérna á Exosolonsk. Lítið sannlega þegar hann að dóttinu. Ég fílaði svo, ég er algjörlega samlega, sko. En Exosolon er með mjög solid og svona well-rounded komp líka, sko. Þetta er alveg ekki þannig að leyni sé að skýt tapa hjá KR og þeir eru þá alltaf meta backup. Ég held að þetta getur erfæri leikur fyrir Exosolon, klárlega. KR í sig vinn, segir DSU, Sölvi búin að betta aðlegur hins vegar á að Exosolon takkina. Já, DSU eins og segðum, trónar á toppnum, hann er með hérna 879 punkta núna eftir þetta. Á meðan að á meðan að Sölvi fara henni í 0. Jesus. Þetta er svo geggjað leikinn maður, shit. Vist, þetta er svona þegar maður veit ekkert hvernig þetta er að fara að fara. Já, ég ekki hugmynd. Skulum fara að koma okkur inn í tjáfsleik minn langur að sjá hvernig þetta fer hérna. Menn er óþormaður í mitt í tjáttinu. Já, þetta getur verið fjör því að líka Tarik, ef hann er að tæma Cosmic Radiance mjög vel, þá slekkur það ansi mikið sem að Exosolon er að fyrir gera. Jú, þeir eru alveg frá sterkir inn í midgeiminu og ef þessi Aatrox verður einhvern veginn að einhverju almennir ógn, þá líst mér ágætlega á þetta, en Kárikarnir samt snöggir koma sér undan þeir eru með decent disengage. Þetta getur verið
það getur grinn. Þú skulum bara fá mínu mistök hundur en leik 1. Shit, sko, ég sem þetta. Já. Svo segir maður ekki, við vill. Svo segir maður ekki. Ég svo til í það. Ég ætla nú að mirra myndinni þig. Það rétt. Get ég gert það? Það hlýtur að vera. Meðan ég vinni í því, þá má þú ræðum hvernig þið lísti á þetta. Þú veist, við erum búin að gera alltaf, við erum að fara að bíða svolítið heilengi núna. Þetta svona klassíska, maður svolítið búin að ræða það sem maður búin að ræða og veit kannski ekki alveg Þannig ekki leið til að almennilega segja hvernig það verður fyrir við actually förum inn. Nei, náttúrulega, ég er bara mjög spenntur að sjá hvort að þetta KR, sko, alltaf aðalmálið með þetta KR dæmi er þetta global presence sem að þeir eru að fara að nýta sér og það verður spennandi að sjá hvort að það muni virka. Það byrja ekki allt fyrir level 6. Það getur ýmislegt gert fyrir þann tíma eins og við sáumst í síðasta leik sem að hauslaus fekk ekki buff bara í bara fyrstu 5 mínúturnar eða eitthvað eða ef ekki meira hann var komið með 1 buff þegar hinn jugglerinn var komið með 5 það ekki það sem við köllum optimal Nei, það sem svona varla döðu til ég hugsa að geta rétt að gera saman núna þú veist, káringar væntanlega velvakendur núna fyrir að það sé ekki frá komið eitthvað leitum veit að skemma daginn fyrir þeim Karthusinn, en að rauðið meginn vill fá að byrja bláa buffinu sínu og sko nein bara er eitthvað já ég mynd eins og lítins þeir að segja eða Palli ég held þetta sé bara að þeir vilja Tarik upp á að hafa einhvað tankiness þegar þeir hard engagea ef þeir hard engagea þeir náttúrulega með Wukong þannig að já þeir hafa basically ekkert frontline Það var svona eiginlega að segja saman um Exuslunan að ef að KR góa inn Ég veit ekki maður, I don't know, ég bara hér til að vera með læti Ég allavega spenntur, ég held að það vera góða leikur Getum við að fara í leik 3 líka? Í sammála pala samt, þeir hafa ekkert frábært engage en þeir hafa náttúrulega, þeir hafa Wukong, Kindur, Plus eð, Ulti eð Þeir hafa 2002, við hefum séð hérna Ulti 1 og Sonyasa, það er ein leið Ég sko, emi, það sem að sko, nú ég gjössalega bara að spila hérna Devil's Advocate en það sem að mér finnst Tarik gera betra heldur en hinnir champanir er að hann hefur ultið sitt sem að enablar liniðinu að lifa þeirra að búa komast inn það sem að var vandamál fannst verið síðastalega er að þeir fóru inn og svo bara dóir út að þeir voru bara lendi CC og bursti en Tarik svona leifir þessu hard engage liði að gera damage Ég sann sé því, já ég sé því samanlega að einmitt að hugsa hvernig hefði Nautilus verið staðinn og þið missið þetta þegar þeir eru samt með svo miklu meira engage potential, pick potential Og fá basically, já Þú vilt degið sem Karthus, það big truth Þessum ég líka alltaf degjandi og kokma til að líta að passa við Já en þú veist, þetta eru samt bara nokkra sekundu sko Þannig að það ekki svo, ég hef alveg fulla trú á því að hauslaus geti enablað passivið á Karthus Palli, er ekki hérna vegar við tú hjá þér? Þetta ekki bara mætti tjátt og tjásu þetta? Nei, algjörlega, ég er just, Við ættum að hafa tíð þetta með bara skjánum Ég bara reyna að finna logík þegar hennan Tarik sko Svona þegar tvist þetta er málefnilegt þá á maður klárlega að hafa hérna á skjánum hinum við Vívil Svo að diskoteringin sjáast áfram á YouTube-inu Sint að missa True. En þú skoðum þá að lýsa þetta upp fyrir internetið Palli, aka Legions, aka mörgulega bestis félag landsins Ef ekki í tóttumur Það var hann, já Ef ekki þá var hann í tótt, já Skilja mig Þannig að spá við hvað það gerir hérna sem að Ljón eða Thress eða Nautilus myndi ekki gera í staðinn. Allistar. Sorry. Geðugur sko. Thress er minn. Hvernig var Thress pikkað? Var ekki Thress í... Thress á sekund. Hvernig var... Já.
Þannig að Exodus svona first pick-a SRL teka svo Thresh, Gragas, Endahori og Aatrox. En annars er Palli mjög hamingi sem er með dröftinina báðum einn, hann bara vill fá að sjá annars support fyrir káringina. Svo kemur alltaf svona spurningin, hvað spila menn? Líður hann betur á targnum, er þetta eitthvað sem er búin að spila gett mikið? Ég minnir ekki, ég held ekki að sé marga leiki hjá honum á Tarik, en já, þetta spurning. Þetta sem ég líka fíla við það, sko. Þetta eru spurningar sem við fáum mjög líklega að fá svar við eftir. Já, endur það. Það voru gaman að fá einhver frá KR líka einmitt. Í spjall og eftir að ræða þessi dröft og ég líka alltaf svo fórhundin að vita, ok, eru liðin bara mjög ánum með hvernig dröftin fóruð eða eru þeir að naga þessi neglum og það bara, hvað þetta fór í klessu? Það spurning. Bettinn er allir búinn til að fá ekki veðja meira mennir að setja aðlauguna hérna inn til þess að reyna að koma sér upp í efstu sætin fyrir lok kvölds til að fá sér 700-200 RP. En það eru tvö atkvæð fyrir KR og sjö fyrir Axel Solon. Ertu búin að veðja, Vífill? Heldur betur. Og þú settir á? Ég setti á Axel Solon. Já. En ég algjörlega, þú veist, basically 50-50 sko. Ég tek eiginlega bara XYZL og þegar þeir voru með mjög solid bara setup, þeir já, bara virkilega solid og mjög balansað og spilarnir eru búin að vera að spila ótrúlega vel. Bad habit á star þess þú vilt helst eiginlega ekki bara betta móti sko. Mæ, það líka áfram pressa á honum að gera ég að björna að gera en síðast. Mér líður svolítið eins og XYZL byrja að strögglast þegar maður gæti þetta verið flókið af því að það sem er kompið að býður upp á sem svona mjöguleg kompak er að einhverju leitinni geitað í sem er Kára að koma með ég veit það ekki ég ætla bara við getum hægt að spá í þessu núna við erum að dettinn við leikinn spyrum þannig að lóta inn við skulum henda okkur í leik 2 og pingin eru mætt er þetta í hverjum leik núna það sem mann heyrir hvað hann heitir Því ég ekki ná að spila nætti vikuna því að við erum bara búin að sjákast það en mér finnst að vera að heyri þetta núna í tveimur af hvernig þreimur leikjum. Það er ekki mikið teaser. Hljóðið, gæinn sem var að tala henni í byrjun. Það er teaserin fyrir nýja champion, hvað hann heitir, hann að dátirrið. Já, hann að... Viltu reyna aftur? Það var bara alveg dátt út. Jóni Nei, það er bróður hans Yasuo og hann er ekki komið strax Nú Ó, er hann ekki að Það er okay, Lilja, the bashful bloom Ah Literally dátir lítur út eins og Nico En Það var að slið fyndi, ég er búin að sjá einn leik frá henni Og hún getur rampað Moomin Speed með að bildinu sinum Og hún, já, hraðan hún getur svolítið nötti Hún er líka með seed sem hún getur hent niður lane sem fungir svolítið eins og slípa tropabubble Og þau slípa þig að þið hitta Og þau rúla endurlist lengi, þar til að skella á einhverju. Þannig ímyndar að Recoli Base hendur sig niður á midlegin og tryggir kannski kill fyrir félaginn. Nice. En stoppar það á veggjum? Já. Ok. Held ég. Ég ekki mikið búin að skoða hana. En styttir sem hún komin, hún að koma út held ég bara á miðvikudag. Miðvikudag, fimmtudag, föstudag. Hún alltaf definitely komin í næstu viku. En við sjáum allavega að Hauslaus er að fá talsett betur byrjunum núna heldur en í síðasta leik Hann er allavega að fá eitt buff Já, þú veist samt alltaf hvað Karthus er að gera, hvað gameplan hjá honum er Og það er engin vortar hjá Kárugunum til að spotta hvert mögulega Dossi Meta var að fara Og ég velti fyrir mig hvort að Dossi Meta myndi vilja reyna að grípa Hauslausa kannski í hérna rauðbuffinu sinu Kera elektrik kjóðunni, ógeislega mikið börn svona snemmi leiknum Af því að Karthus er að fólklýra Powerform. ASAP á level 6 Það bara hans Númer 1 markmið komst á level 6 Ottobur segir Hefði búist þið Nautilus í Red Pick 3 En hann spila ekki Nautilus held ég Það gæti bara Hreinlega verið, já Þannig að þú vilt ekki vera Þú þótt að champion fitti inn í gameplan hjá þér Þú vilt ekki vera spila hann Ef að þú literally spila hann ekki
algjörlega. Make that sense. Nei, bara þú veist, það algjörlega rétt. Það reiknum þar en alls gegn. Komfort skiptir miklu máli, þú ert ekki professional spilari. Kíkjum núna í Jungle Top, því að Dossi Metter að spá. Finnur samt engan. Aðeins og hægur hérna. En það er þetta komið í stæðin. Hvað vantar okkur horfamastir hérna? Bakar hans úr mun. Líklega kannski þurfa að blóa flassinni var þetta næst slóun einaferðin en og gulspjaldir renna út. Gulspjaldir renna út, ég held að sé ég klandri. Það þarf að flassa einu burtu. Frábært flass þarna. Flass verður flass. Hefði geta verið talsett vera. Og Dazzly hittir ekki bara tapið hendur út í mótinu. Bara fór á milli, sko. Það leit út eins og hann hafði verið skák og mátað, sko. Já, svo er magan, nú hann dotsið það. Og þetta er haugstins búin að bakka þá í base, búin að taka full clear, ready í full clear númer 2. Hlýtur að líða bara þokkalega vel hérna. Bara 7 séu sem undan. Hvað finnst þér um þetta botlane? Hver á að vinna þetta? Hérna, sko. Patapetur á þress, er ekki GG? Það er svolítið þannig, sko. Þeir eru með Darsson til að svara þessu, en maður horfir á 3v3-inn á botlane og hugsar, já, ég er ekki við sem að 3v3 fara yfir til Kaur. Það meira samt að þeir hafa kannski ekki koma bildi, en þetta botislam hérna. Gullfalleg, sástu hvað Patapetur gerði? Flassarinn til að koma hennar er til að tryggja að point blank body slime lendir í smettaðum og það er double kill hérna botlininu gullfallin byrjuð. Það er nákvæmlega það sem að þú segir, sko. Má ég sjá það, má ég sjá það. Turn back the clock, Vladin, ég þarf að sjá það á þér. Bara, the bad habit show, sko. Má ég sjá þessi fegur hérna. Hvað ætlar að gera við þér? Það er engin leið út. Álustandinn er samt með exhaustið og flassið, hann er exhaustaður um leit, hann veit hann er dauður. Nær tannunni. Ok, nú. Það er frekar mikið vörð, sko. Þetta, engin sé þess að geta hérna. Og akkur sem viljum sjá hjá Exhaustlón, þú veist þeirra horfa upp á hennar kartur sem getur bara að farma að eilfu. Klára bara leikinn áður en hann verið einhvern veginn nóg. Neiflagslega að leita að honum hérna. Er að drakka nákvæmlega. Ó, veit hauslis á honum. Já, hann hefur sig í vortum. Ok. All of pain. En nýttan bara held ég er að fara að koma sér hérna í burtu. Við erum með stæla. Smant út. Sko, ég... Með vortum hana, ég meina hann veit nákvæmlega hvað. Nýttan að vera óþólandi, sko. Hauslis er reyna að klára þetta hérna, hann er ekki með smæti sem hann, ég held að geta þetta ekki. Nei, hann er ekki með mana, nýja HP í þetta, sko. Þetta er einn leið. Hversu lengi getur maður meitt jungle camp? Það er einhvern veginn svona lengi. Í flati hættu, förum hann að leiðum honum verið friði. Sko. Esel er með köl, pickaxe, tár, þetta er svona, þetta er, þú veist, þetta er bakk. Stundum ertu ánægður að bakka upp á pickaxe, stundum þetta er að þetta er að fá tár, en þú bakkar og kaupir þetta allt og köl líka, þá er gaman að til. Og þá er Ársteinn og Alex að fara að ströggla, ég held að hefði hallað á þá til að byrja með, í þessum aðtipi. Ég held að hlutlega sé bara að vera... Slátrar, tveir pingvartar, hann veit ekkert hvað er að gerast, það er eins og þetta sé að hafa verið planað fyrir löngu síðan. Lessar. Tinkanur ströður. Núna kom Álustinn Alice Kex. Sko, þegar ertu að spila móti Exhaustlón, þá þarftu að spyrja þig. Af hverju sé ekki botlinni þeirra? Ég hugsaði, sko, ég var akkur að hugsa það sama, sko, en það kannski held þeir voru að taka dregan. Já, en... Þeir hafa, dregin var uppi. Og þeir hafa kannski hugsað að kannski er þetta í dregunum. Neip. En þú veist, þá getur allavega sent Alex að kíkja. Álusteinn er heiminum á botlum, getur sent Alex að kíkja, tjekka allavega á blábuffinu og getur ekki þar.
Við erum konum núna með smá vorda við svona einhverjum hundu hverjir eru í staðan fyrir að missa þetta. Hvað að gerast hér? Það bara alltaf fatta yfir hérna, sko. Ó, nei. Græslaus, ekki grýta. Æ. Þetta Ignite var einhvað. Hann með spellbook. Já, bara ég nota. Sé hann. Og meðan er alltaf gerast, actually komið 4 kills. Nipla ekki með nein kills, nipla hins vegar með smá sérslít. Úff. Klonk. Sko, Kristoff Smith er með teleport. Það er ekki með bóði. Var að varla kallið með það mikið að glópa sem kom í áttu nær, nákvæmlega. Nipla, bera virðingu fyrir level 6-anum hérna. Ég held að Kristoff Smith getur ánægð með bollarinn sitt. Hann búinn að koma með fyrir staðinga, hann dobbul kill hérna. Og Bata vill líka koma með kill til að halda honum góðum. Mjög mikið vægt. Jep, neðri parturinn af skóginum hjá KR er bara í eigu Exusulan. Það ekki verið aftur konum við dreka hérna. Við erum að fara að fá Ocean eða Mountain. Megum við byggjum báru? Megum við byggjum báru? Minnst ekki ósengjart. KR ætlar hann að grípa tekja verið. Já, við líðum eins og samt að ekki svona eigi að finna lyktin af þessu hugsa sem það gæti eitthvað að gerast inn í rifrinu. Já, og það virðist vera power kallar að koma úr öllum áttum þarna. Þeir eru bara að missa skellinu, það er á hreinu þetta. Það er ekki að bata við loksum spottar og finnum meira þess að græna slot sem með flassið upp í getur þetta poppa. Poppar inn. Nér voru að koma. Heldum mætt, unnið. Shockwave er ekki komið upp alveg strax. Þessum mætti núna 1-2. Það er að flassi burt frá Nero og samsum að það Nero splittar af frá liðinu sinni og er heldur ekki með spin to win. Bathabit er að svindla og hittir öllu. Það er búin að finna að hennan út kemur Requiemið, það er að fara að gera eitthvað skaða samsum aður skjöldir hérna frá Bathabit heldur alltaf góðum. Chillaðu! Ha? Þú ert að gera svona skjánum Bathabit? Þrý fór þrý hérna hjá honum í þessum krókum og á meðan er Poco að þjarma af ástinn á bollinu. Þetta er samsamaður sigur fyrir KR að fá Æ, aftur ósynileg skillshots. Þetta er sigur fyrir KR að fá skellinu og geta komið gull yfir eitthvað. Þeir bara þurfa svo mikið niður á reynda 30 sér sem undur, hann virkilega strögglega hann liðinu. Addi 20 sér sem yfir og að solokilla græn slot. Já, nákvæmlega. Þetta er allt annað leikrunningurinn en heldur en já, ég átti ekki vona að þetta myndi fara svona svakalítla fyrir KR. Nei, nákvæmlega, ég átti vona að leyni myndi ekki vera svona ótrúlega vonsættið, sko. Líka því að, ok, þú sem er tvistum heitt, yes, það getur teleportað og við rústum, núna svona stór spurningamerki við rústum partunum, já, þú ertu að vera að teleportað bot. Er leyni bara að fara að deyja á meða? Ég er nipla að gefur svona mikinn skaða án þess að taka turreti, sko. Þetta er, hann er bara einhver listamaður í þessu, sko. Ef við tökum 5-5 á milli leikina, þá fær Nipla verið með milli. Nipla hundar er að fara að deyja. Ói, hann lifir af. Ói, bara. Hann heldur að hætta, sko. Destin aftur. Close. Græslós má þakka fyrir hann að lifa af. Núna hauslaus í klandri að fara að falla þeim að gefa killur að bata af í kill nummer 2. Nú, hann er ekki með Nei, maður er svolítið langt kóldan á því. Því miður. Hvað? Ha? Það var samt eins og hann sé nýbúin að nota, sko. Ekki gerði hann áður hann dói eða eitthvað. Nei, það er ekki svona stutt kóldan, held ég. Þetta er bara... Ég held að það sé óvilegið þegar að Karthus deyr og þá þetta er eitthvað fengið því að kóldan það eru einhverja mínútur, sko. Já, it's long. En aftur deginn er frá topplinni, þetta skiptir náðar sér í killið og á 40 sér sem myndir núna Nero er bara í vesinir, hann ræður ekkert við það. Það er bara að vera pakkunum saman að maður upp í, sko. Og síðasta leik þá var að Nero svo var svo krúsjál fyrir liðið sitt.
núna hann, þú veist, hann er svona ultbotti, basically, en samt sem aður er hann að fara inn á ulta og deyja leið. Já, mér líður eins og að það séu bara fjórir ultbottar í liðinu hann. Þetta bara, já. Tarek er að fara að gera lítið annað heldur en bara ultja og Karthus er bara að fara að vera hann til ultja og... Bata bit. Alex er kominn í klantur. Það er dragamáli, Korsmi Radiance, Ulti og Tarek tekur 2.5 sekundu að poppa í gang. Sem það er bara 2 ár í League Time. Ó, þetta er ekki með Shockwave, en Batabit eina ferðina, en hérna, hvergi hætt, þessi maður! Hú! Ef að Exus Lúan eru farin að selja ból eða eitthvað þá ætla að kaupa verið þannig, ég er orðinn aðdándi þeirra því þetta er... Spila líka bara skemmtilega. Hreinlega. En þetta lúkar ekki svo sannkjætt leikur, það eru massíf síðismundur bæði á topp og mid. Ok, Karthus er hann á að fara með sér í gang, hann er hættilega síði yfir Dossa Matter. En það er Exur svona konum með tóttrekar núna, Káur þurfur einhvern að geta svarað. Sko, þetta er því miður mountain, en samt sem maður. Allir aðeins meira tanki, ja. Allir með hann að skjöld. Já, það er líka, þú veist, af því að höfnir hjá Káir er, ok, við getum samt einhvern veginn ágóða fæt þar sem að Nero fyrir einn spinnar, haustu sem með allan skaðasend, svo ultana þegar hann dauður og við náum að bursta á. Og ef allir eru með skjöldin, þá er bara gameplanið, þú veist, þá þarf að vera það mun meira fett. Já, líka bara Karthus er 0-3-0, þú veist, ég held að ulti hans er bara að fara, þú veist, ef þetta heldur svona áfram, þá er bara ulti hans kannski að fara, þú veist, taka skjöldin. Jöp, það er grimmt. Það vil ekki vera. Þú var helvíti gott mót, maður. Ekkert smá, sko. Og þetta er alltaf að fara að halda áfram bara. Já, já, nú eftir að leikja með dag, svo tökum við okkur mánuðar pási. Æri kamar að sjá þessu abilitism. Sjá hvað? Abilitina, eða sem þú var að úlka. Þetta er svona ekstra spennandi. Er hann að fara að hitta? Ég er ekki hugur. Hann misti HP. Wow. Dossmetir er hérna búin að eigna sér junglið Nero ætlar að góa inn og reyna að ná hann niður. Dossmetir sem fer bara aftur og sjokkuði kemur Nero og tekið niður. Hann er að reyna, hann er að ströggla sann sem áður. Nipla hérna í góðum stað. Sundvörðurinn Alex Kex. Það er aldrei að taka sín hún stóru sínum því hann er ekki í beinlinni stanki. Við sáum það hvað hann gufaði upp á hann. Jep. Hægt róla, fyrir turn nummer 1 niður, gefur Exus svona ennþá meðan að gull komni 600 kall yfir. Og þetta er bara, Exus svona bara hlaupum, gera sem þetta er hug. Bara batabotana randilega labba, vorda rauðu buffið, þeir vita hvað eru langt yfir, þeir vita hvað komast upp með. Og Káur fá ekki að nýta sér þetta mobile komst þeirri með Twisted Fate sem áhug geta bara ultandi hérna hæri vinstri. Twisted Fate er 50 síðan sem eftir á. Hann komið 3 stakka af Róta Veitjus, flott, hann sá sem aður, hann er svo underpowered eitthvað. 50 CS á topplinu, 50 CS mitt, það er bara, það er ekkert að ganga upp. Kannski er hann með 2 fyrir þetta skipti yfir dagsins og við minnum á að þú þarfst að pikka því upp. Já, já, flott. Núngefinni teleportið Nipplason er hann að góður, mun komast í eða hvað, flassa næsamt ekki vortinn ofan á og er að klöts hérna. Við sjáum þetta að... Nipla, ótóttakan einu sinni. Það er velgert hjá þeim þegar fá bæði sjötunni og flassið hans. Standa á wardi, þeir eru allir á leiðinni. Velkomni, hvort mér reytist að poppa, nærða að telja niður, já, rétt svo! Hvað við tímandi til fyrir þá, horfumast þér núna komin inn, kannski guttfallið hérna. Þeir eru búin að koma sér í burtu, þetta er samt addi með sjokk og hefur pikkaru, 2 leitað fleiri minna. Með algjörlega yfirburði hérna í þessum leik klárlega skjálun og kipur inn til að skalla hennan tur. Blúpp! Þetta var ódýrt í hann hjá KR. Þeir seldu þennan sömmunir ekki dýrt og þá þegar þeir missa leika innibötu á törninn.
Nipple getur farið toppatekunum hér þann Það dregið nr. 3 að koma hérna eftir tefla mínútu Axel svona búin að færa vílínu sinna svo djúft inn í jungli hjá KR Taka allt vissuna, við sjáum bara vissuna eldsnöggt Fyrir henni að drega Hvað KR sjá ekki neitt Þeir eru svo langt eftir Axel svona spyrir þetta eins og snillikar hérna KR þurfi núna bara smá bríðir, ok Við vitum vorum að bakka, við vonum að þeir hafa verið að bakka og sé ekki búin að stakka í djunglu Nú hlaupið út, komum við vissunni svo við getum eitthvað reynt að kontesta Jéps þúsund kall eftir 70 mínútur samt nær óyfirstíganlegt Já, hreinlega það þarf mikið til og liðin hérna í þessum hæstu riðlega haki verið að gera mikið á þessum dýrur mistökum sko, ok, fætanir í síðasta leik voru svakalegir En það fór þannig að Exuslan vann þá og þá segir maður okkur káur ekki að gera mistök þótt að það hafa verið mjög mætti hafa setja ýmsar rafturkjarsendir við bæðiliðin í þeim fætum en sigurliðið hlýtur að fá að segja við plörum þetta fór allt eftir eins og við vitum Alveg styrir henni í hjáruðum slag sem bara skýta bara honum á móti Adda og Nero þarf að flassi í burtu með ekkert líf Vá, hvað hann lág Láturinn í gangi hennar Það geislar hann að þeir Kár geta ekki gert, nei, pickpocket svo grein þeir geta ekki stíið fram þeir frekar svo strange þeir þurfa að fara inn Og ef þeir stíga eitthvað nála þá alltaf að lenda Batabit á einhverju Hann á einhverju hérna Þetta hittir allt hjá honum, rekkur ég kemur út, sjáum hvað gerum við ekki skaða Ekki neitt, sko Þetta grimmt Og þá einu tur nr. 2 að fara að falla, ég held að innhefurnir geta verið að fylgja í kjölfæri Nero komin aftur upp hérna, full líf En hann úti, Cyclone, það að fara Jæjæj Nei, herru, það gerir ekki neitt Hvort sem er ETS koma sinn, fór ekki á hann Niflur bara popa völdandir, þeir eru að kerin, ég held að sé að fara að reyna að klára leikinn Double kill koma aftur, þeir eru bara að farma káringa í beysin þeirra Hann gefur minni veginn Já, Exuslan ætla bara að taka hennan leik hérna 2-0 Siglar sér inn í Telia Masters, easy peasy segja þeir Byrjuði gera að slá Dusty Academy niður í lóðabrakkið og taka káringarna sem hafa verið að lukka sterkir niður bara frekar auðvitað Græslós Og bara líka bara, þú veist, miður við hinn leikinn þá hafði ég grunað með ekki þetta myndi vera svo mikið rúst en Þetta bara klárlega, þetta bara klárlega rúst Þeir unnu hvert einasta leiðin mjög convincingly það var Karthus í djönglum sem bara því miður gat ekki gert nót til að laga leiðin leiðréttaði Þá eru þið bara í þessu bullandi vesenni, þeir mátti ekki tafa leins Það var engin leið eiginlega fyrir það aftur inn í leikinn nema að ná einhverju stóru og við sjáum bara það AC hérna Þeir AC það, þeir tæta í gegn á það Það var 10 sekundur til þess að ná sig undir 20 mínútum Já, sem hvernig gangi upp, Nifla er reyna sem getur 5 sekundur, 4, 3, hey Nifla Ha, þú erum með plan Hvað er það? Nei, halló Eins, nr. 2 Á mínútu Og KR Tapa hérna, þeir eru dóknur út í keppni, Exuslan taka viðraugnuna 2-0